Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Dziśki to będzie druga część, tak jako że wam obiecała, o tym, kto to je, a kto to nie jest psycholog i co on poradzi robić, a co nie. No to już była ta pierwsza część, co taki psycholog nie poradzi robić, a dziśki będzie o tym, co on tak richtig robi. No to zaczynamy. Pierwsza rzecz, to taki psycholog, rozumili, to jest ktoś, kto ma, jako to go dają, profesjonalną wiedzę. No bo on się uczył, studiował wiele lat o tym, jako to ten nasz mózg działa i ten nasz umysł. No i z kuli tego on poradzi złonaczyć rozmaite teorie, co też idzie zrobić, co by wam pomóc. On się do tego bierze, tak by powiedzieli, naukowo. Druga sprawa to jest ta tajemnica zawodowa, to, że już wam trochę też go dała, ale jeszcze wam powiem. Taki psycholog, on ma tajemnica zawodowa, a to oznacza, że on nie może gadać o tym, coście mu powiedzieli, rozumieli. I chobyście wy mu powiedzieli, ja ty możesz o tym rozprawiać, to on nie ma prawa o tym gadać. No i to jest fest ważne, no bo to tak idzie takie poczucie bezpieczeństwa mieć, no bo tak idzie się trochę wygadać, bo wiecie, że to nie będzie powtórzone, że on tego nie powtórzy, nie? Zaś jeszcze jedna rzecz, to jest coś takiego, że ten psycholog, on ma nie ino ta wiedza, ino doświadczenie. On rozmaite rzeczy już widział. Bo tak ludzie niektórzy to się tam boją, że jak oni co powiedzą takiego psychologowi, to ona, że herskle kotów dostanie, albo tam co. No, tuż muszę wam powiedzieć, że już tak pora razy miała, że kto do mnie przyszedł i mi powiedział, pani kochano, ja mam taki lęk, takie coś, że takie to jest dziwne i takie straszne, że ani nigdy nie słyszeliście o czymś takim, co ja mam. No i ja najczęściej takim komuś godom, że to nie ma prawda. No bo ludzie mają rozmaite lęki, rozmaite fobie, rozmaite rzeczy i już albo to już widziała, albo że to słyszała i to nic do mnie nie ma dziwne. No i ktoś taki, jak to słyszy, nie, to se tak myśli, a to można, prawda, że ja nie jest taki blank dziwny, to można mi idzie pomóc. No i to jest prawda. Tuż nie bójcie się, taki psycholog się nie wylęko, nie dostanie zawału, nie bójcie się, on rozmaite rzeczy widział i słyszał. I jeszcze jedna sprawa jest taka, że jako że gadała o tym, że ten psycholog to nie jest kamratem i co on poradzi powiedzieć, a co on na zicher wam nie powie taki psycholog. No taki psycholog to po pierwsze rozumie, nie będzie wam dawał rad. Nie będzie wam gadał zrób tak albo tak. A o tym, że to no lepiej to tak nie dawać tych rad, to jest inny filmik, to sobie tam możecie kuknąć. No i on takie coś nie zrobi. Ale co też jeszcze psycholog wam nie powie? On wam nie powie takie coś, jako się często słyszy, jak w tomu problem, albo tam od mamulki, albo od siostry, albo od kamrata, od kamratki, albo od kogo. Przychodzicie, gadacie, mam problem, no i słyszycie na przykład, ja cię głupio, bo na co się za niego wydawała, albo zaś ja już ci godał, a na co żeś tyle kurzył, a miałeś tyle nie kurzyć, albo zaś powie ktoś, ja to co ty masz, to nie ma żadna depresja i no to jest złość w dupie. No i jak się takie coś słyszy, no to tak nam ciężko, nie? To już ja wam powiem, że psycholog
na zicher takie coś wam nie powie, bo on nie je roztomili od ocenianiu, od godaniu takich rzeczy i no on jest od tego, co by wam pomóc. I on ma z wami taką relację, kieruje niepodobno do niczego innego. Ona je jako żadno inno. To jest takie coś, że to nie jest kamrat, że to nie jest blisko osoba, ale to jest ktoś, kto wam bez to, że ma ta relacja poradzi pomóc. Jako jest ta terapia i też po tym, co byście sobie już po tej terapii dawali rady w życiu. I muszę wam powiedzieć, że te psychologowie, co to wszystko badają, bo wy wiecie, że oni wszystko badają, no to se też zbadali, co to doprawdy działo, co by ta terapia była dobro, nie? Co by działała. No i co im wyszło? Wyszło im, że najważniejsze to jest richtig ta relacja, jakie jest między tym psychologiem i wami, i tym klientem, pacjentem, jaką tam go dają. I to nie ma tak znaczenia, czy ten ktoś tam w takim nurcie albo większym pracuje, albo ma takie metody, albo insze. Najważniejsze to jest ta relacja. To jest fest ważna sprawa. No i jeszcze tak na koniec, żebym chciała powiedzieć, że taki psycholog rozumie, to jest normalnym człowiekiem. I on ma też czasem mu nerwy, czasem mu handra, albo zaś się fezraduje z czego, albo ma ryma i ma kichol mu zatkany i mu się żyć odechciewo. I on ma rozmaite problemy, blank taki samy jako wy. No toż tu je do tych, co to gadają, ja, tyzie, psycholog, to je dziwne, że ty takie coś masz. No nie, rozumiem, to, że to jest psycholog, to nie znaczy, że on nie jest smutny, albo tam nie jest nerwowy, albo co. Ja on tego nie pokazuje, no bo nie może w robocie pokazywać, nie? No ale on richtig ma takie same, jako wszyscy ludzie. Toż teraz wam dziś chciała powiedzieć. No i co? Pożegnamy się. Jako radzi mocie to, co ja robię, jak wam się podoba, to tam dejcie ta łapka do góry i co? Czymcie się, chowcie się, pyrsk.